Kalaallisut oqaatsivut qangarsuaaniilli ineriartortuaannarsimapput. Kinaassutsitsinnullu pingaaruteqarluinnartumik ullumikkumut aamma inissisimallutik. Ullumikkulli kalaallisut oqaatsivut qanoq inissisimappat? Kalaallisuinnaq oqaaseqarneq qanoq atugassaqartitsiva? Kiisalu kalaallisut oqaatsivut qanoq inissisimatikkusuppagut? Isumaqarpunga inissisimalluartorujussuusut ulorianartorsiunngillat. Taamaattoq unamminartoqarpoq arlalinnik angusariaqartunik. Ilisimatut paasisat kingulliit imaakkamik oqaatsitigut taaguutinik annerusumik imaat qarasaasiaqarnerup, internetteqarnerup, teknikkimut tunngassutillit. Ineriartortinneqanngippat, taaguusersuinikkut ineriartortitsisoqanngippat, oqaatsigut malinnaajunnaaratarsinnaasut inuunermut moderniusugut. Piffissaq aggersoq isigalugu. Taavalu oqaatsitigut isiginneriaaseq kalaallit akornanni imaat oqaatsitsinni kinguarsimasutut isiginnittoqaratarsinnaanera ernummatigineqarami. Tassa taamaammat oqarpunga unamminartoqartoq. Kisianni oqaatsigut ulluinnarni oqaatsitut atornermikkut ulorianartorsiunngillat. Uanga kalaallisut oqaatsigut ima pingaartitsigakka allat oqaasii atorusunnagit. Ilaanni misiginartarami oqaatsigut tammariartortut. Taava uanga misigisarpunga oqaatsigut iluatsinnaatilerujussuusut pissutigalugu oqaaserigatsigit. Pingaaruteqartorujussuupput kalaallit oqaatsivut pigiinnarnissaat mianerинissaallu taavalu aamma soorunami atornerunissaat illersornerunissaallu oqaatsigut. Oqaatsigut kisiisa atorniarutsigit inuiaqatigiinni. Taava allanik mattuttussaagatta. Allanik oqaatsinik nalunngisaqartariaqarpunga. Aamma una eqqarsaatigillualeraanni ila oqaatsigut imaluunniit inuiaallu oqaasiinik nalunngisaqaleraanni sila annertusisutut ittarami. Nalunngisaq annertusisarami. Kisianni oqaatsigut nammineq inuiaqatigiinni atorneqarneri massakkorpiaq. Qanoq eqqartorneqartuartussaagunarami kisianni arlaatigut aaqqissoqqissaarneqartussaagunaraluarami ila. Assigiinngitsutigut. Kisianni tassami inuiaqatigiit nammineq oqaatsigut taakku nammineq soorunami katassinnaanngilagut atassapput. Aamma allanik oqaatsinik ilinniassagaanni nammineq oqaatsit ilikkareersimagaanni naqqaninngaanniit meeraanerminngaanniit oqaatsit ilikkareersimagaanni allanik oqaatsinik sapernannginnerput inissaq. Inatsisitaagaluarpoq kinaluunniit qallunaatuinnaq oqaluttoq, imaluunniit kalaallisuinnaq oqaluttoq kiffartuunneqarsinnaavoq oqaatsinik atorlugit. Taanna inatsisitigut illersugaavoq aammalu pisinnaatitaaffiulluni, taamatut nalunngilarput arlalitsigut taanna timitalerneqarneq ajortoq suli. Eqqaarusunngikkaluarlugu nunani allani aamma oqaatsitigut pingaaruteqartorujussuit takutittarpaat. Kisianni aamma uagut kalaallit qallunaatut paasisinnaanani soorlu oqarsinnaananilu allamiullu oqaasiinik paasinnissinnaanani oqaatsitik pingaartikkaat. Usorisarpakka taamaannerini. Kalaallit oqaasiit iluatinnaateqaruttortut taamatut iluatinnarneri takutinniarneqarneq ajormata. Meeraallungali tamanna aalajangersimavara kalaaliugama kalaallisuinnaq oqalukkusussimavunga. Taava imanna paasisarpara oqaatsigut ataqqillugit. Qiviaannariartigu ullumikkut inuusuttuaqqat illoqarfissuarniunerusoq anginerusuni imaattoq. Mutiusorujussuupput qallunaat oqaasii. Ingammik Nuummi malunnartorujussuugami, soorlulu soorlu nalugaat ila kina inuiaassusertik qanoq sumiinnersoq, sumut killinnersoq, sunaana ataqqisariaqaripput, sunaana ingerlateqqittariaqaripput. Tassani inissisimanerat oqaatsitta naammaginanngitsorujussuuvoq tassa soorlu uanga assersuutigalugu ila uanga ataqqisarivakka oqaatsikka, sumulluunniit nunatsinni arlaannut pisiniarfinnut pisortanut arlaannut saaffiginnikkaangama oqaatsikka atorusuttarpakka. Ila pissutigalugu qallunaatut oqaasillit amerlasoorpassuupput, kalaalerpassuit qallunaatut oqaasillit amerlasoorpassuupput. Piumaffiginerusinnaagaluarpugut pissutigalugu ila inuiaqatigiit ikittunnguugatta ataqqisariaqarpagut oqaatsigut, ila ataqqinngikkutsigu taamatut ataqqinninnerunngilaq, kalaallit oqaasii atorusunngikkaanni. Piumaffiginerusariaqaraluarpagut pugut taavalu inuiaqatigiit tamatta immitsinnut piumaffigisariaqaraluarpugut, uku piumaffiginerulaartigit qallunaatuinnaq oqaasillit ila. Imaanngitsoq pinngitsaalisaallutik kisianni aamma arlaatigut sutigut soorlu allaffeqarfinni sulisut sumiluunniit namminersortuugaluarpata pisortanut suligaluarpata ila piumaffigilaarlugu oqaatsit ilinnialaat ulluinnarni atorneqarnerusut soorlu immaqa telefonimik tigusinermi, sullitta takkunnerani saaffiginnittut akisinnaanissaannut. Taamaalilluta aamma soorunami uagut inuiattut namminneq tanngasimaarnerulissaagut aamma nammineq tassami paasilerutsigu qanoq imminut piumaffiginerutigisinnaanerluta taavalu tamakku qallunaatut oqaasillit piumaffigisinnaanerullutigit. Uagutsinnut aamma qiimmaassaataasorujussuussaaq taamatut pisinnaagaluarutta soorunami apeqqutaaginnarput kalaallisut oqalukkusunnersut, ilinniarusunnersut, ilumut Kalaallit Nunaanni sullissiartornersut, immaqa Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiinni sullisserusunnersut kalaallisut ila. Ataqqilluta soorunami ataqqeqaatigut amerlasoorpassuartigut kisianni oqaatsigut eqqarsaatigalugit sakkussaqanngilagut. Taavalu arlaannik soorlu immaqa kalaallisut oqalullunga saaffiginnikkuma qallunaamik immaqa taava nalilersinnaavaanga qallunaaluarama qallunaatut oqalukkusunngitsunga kisianni taama isumaqarnanga saaffiginnippunga ila. Ilikkaqqoqaakka kikkunnulluunniit kalaallisut oqalussinnaanngitsunut. Aamma tassami. Sumilluunniit ilikkagaqaraanni tanngasimaarnartuaannartarpoq aamma qanorli kalaallisut oqalussinnaalerluni ila kalaallisuinnaq saaffigisinnaalerlugit. Torrattorujussuussagaluarpoq. Oqaatsigut eqqartortillugit eqqorteqqajaasaratta. Taava immitsinnut illersornialertaratta taasiakkaarluta. Taavalu taanna taakkusitaa mianernartoq kisianni allanik akuerinermi uanga uumigisarpara taanna soorlu nammineq oqaatsigut nikikkiartortut ikkamik ila. Aammalu soorlu oqaatsit ila puigorneqariartortarput sivitsoriartortillugu. Atuunnaariartortut taava nutaamik taarsersimagaanni taava nutaaq alutorineqarluni atorneqarnerulertarpoq. Uanga annermik uumigisarpakka, taama uumigisarpakka, tassami nipituliutigisarpakka ilaquttannullu allanullu kammalaatinnut. Soorlu timersortartut arlaannik timersuutinik eqqartuigaangamik. Kalaallisut oqaatsit sukkut tamaana atortarpakka, kisianni annermik qallunaatut oqaatsit atorlugit. Taava eqqarsaqqajanartarami oqaatsigut uku amigartut tamakkununnga. Aamma eqqumiitsuliornerup iluani taamaappoq. Oqaatsigut eqqumiitsuliornerup iluani ima atorneqartut, ima atorneqarsinnaagaluartut, ima oqaaseqaraluartoq. Kisianni nalugatsigit qallunaatut taaguisarput, ima nunamut allamiutut taaguisarput. Amerlanerit naatsorsuutigisaramikku amerlanerit marluinnik oqaaseqartartut ila, kalaallit amerlanerit oqarsinnaavugut massakkut qallunaatut oqalussinnaapput. Immaqa tamakku pinerugunarlugit qallunaatuinnaq oqaasillit ilaannikkut kiffartuussinissaminnik, tassami eqqarsaatiginngitsoortarpaat, kalaallisuinnaq oqaaseqartoqartoq. Kisianni aamma Nalunngilarput Namminersornerullutik Oqartussat iluanni qallunaatut allaqqaarneqartartut amerlanerit. Sukkanerusarmat allaat kalaallit qallunaatut allaqqaartarput, sukkanerusarmat suleqatit amerlanerusut qallunaajummata. Taava nammineq nutsernianngikkunikku nutserisoqarfinnut ingerlatittarlugu. Nalunngilarput kalaallisut allaqqaarneqassappat suleqatit amerlanerusut qallunaajummata nutserteqqaarnera utaqqeqqaariarlugu pisarnera. Tassa suli ajoraluartumik malunnarpoq qallunaatut ingerlaniaraanni maani Namminersornerullutik Oqartussat iluanni aqutsisoqarfimmi qallunaatut ingerlatsigaanni pilertornerusumik pisoqartartoq. Imaassinnaavoq kalaallit atorfillit amerliartuinnartillugit tamanna qimakkiartorneqartoq, kisianni pissutsit massakkut taamaakkallarput. Taama misigisimananngilaq kalaallit oqaasii pingaartinneqartut. Soorlu assersuuteqarsinnaavit? Soorlu assersuutigisinnaavara ussasaarutit. Qallunaatut amerlanersaat allaqqasarput. Aamma tamakku nuannerpallaarneq ajorput. Paaserusukkaluarlugit qanoq isumaqarnersut, kalaallisut oqaasertaqarneq ajortut. Misigisimanartarpoq atorfissaqarani pissutigalugu qallunaatut paasisinnaannginnama. Soorunami nuannerpallaaginnarneq ajorpoq tamanna qallunaatut paasisinnaanani taavalu arlaannik atorfinissinnaanani qallunaatut oqalussinnaannginneq pissutigalugu. Soorunami eqqarsarnartarpoq soorlu nunatsinniilluta taamatut pineqassuugut. Aamma oqaatsigut eqqarsaatigiinnariarutsigit tammassagaluarpata kinaassuserput aamma ilanngulluni tammartussaavoq. Pissutigalugu ila kalaallit pileqqaarneraniilli oqaatsigut una allanngorsimagaluaqisut kisianni suli ingerlasut. Kinaassutsinni ilaajuarput ila. Taamaammat pingaarnerpaapput kinaassusermut, oqarsinnaanermut kinaassusermut, kalaaliussusermut. Soorunami aamma nalunngilara qallunaaqartoq imminut taaniartartunik kalaaliullutik, kalaallisut misigisimallutik. Kisiannili kalaallisut oqarsinnaanatik. Maatama kisimi qujanaq ilikkarnikuugatta ila. Soorunami tamakku aamma assortugassaanngillat, aamma ataqqissavagut tikilluaqqullugillu taamatut misigisimasut. Kisianni piumasaqarnerulertariaqarpugut kalaallit oqaasiisa, oqaatsitta atorneqarneri illersorneqarnerulernissaanik. Uanga nuannerpiarneq ajorpara, nuannarineq ajorpara tusaaraangakku kalaallit ilinniarniarutta qaffasinnerusumik qallunaatut ilikkartariaqarpugut, qallunaatut ilikkanngikkutta saperpugut. Kisianni taamaannginnami. Imaakkaluartoq uagut nammineq oqaatsigut sissoorluni pigigutsigit. Oqaatsigut nammineq atuinnarusukkutsigit. Ilinniusiortariaqarpugut. Nammineq uagut atugassatsinnik. Taavalu allami aamma oqaatsitsinni ilinniarniartut ilinniusiuttariaqarpagut. Uanga tassa naluakka suut ilinniutit amigaataanersut. Ukiut, ukiorpassuit, ukiutigut ingerlaneranni oqartusartuarpara ilinniartitsissutissanik atuakkanik amigaatillit. Kisianni tusarneq ajorpakka suut amigaataapput. Ja. Una ersarissisinnaasuugaanni, paasisinnaasuugaanni suut uku amigaataasut. Taava aallartittoqassagaluarpoq, atuakkiortut aallartissinnaagaluarput atuakkiortut. Imaluunniit oqaatsinik pikkoriffillit inanneqarsinnaagaluarpoq oqarfigalugit imaattumik ilinniummik amigaateqaratta suliaqarat. Kisianni aamma aappaatigut uagut inuiannguit ikittuaraagatta. Unalu inuit ataasiakkaat pikkoriffii tigoqqarlugit pigaluarutsigit. Uagut marluinneq oqaaseqarfiusugut, uatsinni tamanna ersarinnerusumik aalajangersaaffiginerusariaqarpoq. Tassami oqaatsit nalunngilagut marluk sanileriittuartillugit unammilaartuartoqarmat. Kissaatiginarpoq Sorinarpoq oqaatsit marluk atorlugit. Amerlanerit aamma malippaat massakkut. Oqaatsit marluk atorlugit allagartalersuisarneq ingerlanneqassasoq. Tamakkua soorlu qallunaatut oqalussinnaanngitsut imatut tusarsaaneq ajorput, imatut imatullu periarfissaqarpusi. Taamaattumik saaffiginnittarnissarluunniit akornanni ajorpoq. Qanoq iliuuseqarfigisinnaannginnerusaramitsigu annertunerusumik. Isumaqarpunga nikagineqarpallaartugut. Qallunaatut oqarsinnaanngitsut. Taama misigisimanartarpoq soorlu tamakkua ilaa pisiniarfinni qallunaatuinnaq allaqqasut. Taavalu ussassaarutini aamma qallunaatuinnaq allaqqasut. Eqqarsaatigisaqaara tamanna aali nunatsinniilluta sooq paasisinnaassanngilaq. Aamma eqqarsaatigisarpakka qallunaatut oqalussinnaanngeqatikka, paasisinnaanngeqatikkalu uattut misigisarnerlutik. Soorunami aamma nuannersuinnarmik tigusarsimanavianngilaat paasitinneqartannginnertik. Paasinarusuttaraluaramimmi aamma soorunalimi uagut allatulli ilaa paasinnilluta ulluinnarni inooqataanissaq angorusunnartarami. Kisiannili angusinnaasarnatigut pissutigalugu paasinnginnatsigu. Kalaallisut pikkorissarsimagaluarlutik, naammagisaqarneq ajorput, misigisimallutik ima kippallaartoq, ilinniartinneqarnerat ima pikkorissartinneqarnerat. Soorunami tamakkua pingaarnertut qiviarneqartariaqarput ilaa qanoruna ilinniartitsisoqartoq, qanoruna ingerlanniarigut. Taamaammat taakku periarfissaasut qanoq uku aaqqissuunneqassanersut ilaa pingaaruteqarpoq iluamik itisuumik tamakkua pikkorissartarsimagaluartulluunniit isumasiorlugit ilaa sunaana amigaatigigassi ilaa. Aamma isumaqarpunga torrannerusumik, kajuminnarnerusumik, periarfissinneqartariaqartut. Taamatut kalaallisut sungiusarusuttut, ilikkarusuttut. Tassami kajuminnarnerusumik ussassaarutigineqartariaqarpoq. Nammineq oqaatsigut amiganngikkaluarput. Oqaaseqarluta kisianni ajornannginnersiorluta qallunaat oqaasii tigoqqartarpagut, pauserpugut ilaa soorlu oqaaseq taanna unillatsiarneruvoq, unillatsiartarpoq sulisut. Assersuutiginngi nersualaarneqaraanni kalaallisut oqallorineqarneqarluni. Taava qaffaallannartartut pilussuuvoq. Siornaassuakkunni saqqummertut oqaatsinik politikkissamik siunnersuutigineqarpoq. Oqallorissarfimmik pilersitsisoqassasoq. Tassa kisianni anguniakkanut ilaagallarpoq suli tamakkua utaqqimaartikkallarpugut, aningaasat utaqqillutigit aammalu nukissat, ilinniarsimasut, piffissallit tamakkuninnga pimoorussisumik suliaqartinnissaannut tulleriissaarinermut tassa qularnanngitsumik ukiuni aggersuni pilersinniarneqarumaarpoq. Nuannissagaluaqaarmi taamanna misigisimalluni oqaatsitsit nammineq atorlugit. Sumulluunniit saaffiginninniaraanni oqaatsitsit atorlugit. Qanoq nuanneq. Taama misigisinnaasuugaluarutta aamma qanoq nuannertigissagaluarpa. Uanga tamanna misigisarpara soorlu qallunaatut imaluunniit allamiusut oqarsinnaannginnama imminut tatigineq mikisuararsuusarpoq. Uffa uanga nammineq oqaatsikka atorukkit aamma allatulli oqaaseqartutut inissisimasinnaagaluarlunga. Taanna tusartarlugu nuannerpallaarneq ajorpoq. Aamma nuanniittorujussuartut oqaatigisinnaavara. Pissutigalugu uagut nammineq oqaatsigut illersorlugit oqaluleraangatta qallunaaluartutut isigineqalertarnerput. Soorlu assersuutigissagaanni qallunaaq nunaminni aamma soorunami oqaatsinik pingaartittarpai. Aamma uagut assigisaani kalaallit taamaappugut. Oqaatsigut ataqqillugit illersorlugillu atorusuttarpagut. Aamma saaffiginnikkusuttarpugut kalaallisut. assigiinnarpaat soorlu qallunaat. Qallunaat isumalersuisarpugut oqaatsigut pileraangatsigit qallunaaluartutut nalilertarpaatigut, naak taamaattoqanngitsoq. Torrassagaluaqaaq soorlu bussini immaqaluunniit pisiniarfiit ussassaarinaanni kalaallisut allaqqallit ersarissumik. Taava soorunami aamma kalaallisut paasinnissinnaanngitsut takusinnaasaannik aamma allaqqallutik. Kisianni salliusariaqartutut uanga isigivara ila ersarissumik angisuumik allaqqassasut. Aamma taava taakku paasinnissinnaanngitsut kalaallisut ujassavaa qallunaatut allaqqasoq ila tassami. Immaqa naalakkiinerorpalaaraluarpoq kisianni allatut ajornaqaaq ila. Imaanngilaq tassami. Ataqqisariaqarpagut iluatigalugit. Taamaaliunngikkutta tammariartuaaginnassapput ukiorparpissuit ingerlanerani. Uanga nipangersimaannarusunneq ajorama uparuaasarpunga. Soorlu oqarfigisarpakka kalaaleqatigivarma kalaallisut oqaluussinnaagama ajunngilaq. Immaqaluunniit aamma qanoq, qallunaajugaluartoq kalaallisut oqaluunniartarpara ussersuutigalunga, ila paasitinniarsaralugu. Taava paaseqatigiittarpugut ila. Misigisimagama uanga naalagarsiuinnarusukkunnaarpunga ila qallunaanut tunniusimaarusaaginnarlunga oqaatsitigut. Misigisimagama qallunaatut oqalunniinnaraluaruma uagut oqaatsitsinnut iluaqutaanavianngitsoq ajoqutaaginnassasoq. Taamaammat akerlianik pilernikuuvunga kalaallisuinnaq amerlanerpaartaatigut oqaluttarlunga. Nammineq oqaatsigut soorlu illersorlugit pigutta. Soorunalimi ajoqqinnaaraluarpoq qallunaatut, suna taama qallunaatut allagartaqarpat. Uparuartorneqartuarpoq. Aamma aaqqitassatut isigineqarpoq. Kisianni sumiissimanerpa aaqqiinissaq. Uagut taava illersorsimannginneratsigit oqaatsigut, imaluunniit soqutiginnginneratsigit ila. Imaluunniit mianerivallaarnerpagut inuuqaterput alla ajoqersuutissallugu uparuassallugu ajuallatserusunnginnatsigu oqaatsigut soqutaajunnaarsimanerput. Taamaattoq oqaatigisinnaavara maannakkut pimoorullugu kultureqarnermut pisortaqarfimminngaanniit, ilinniartitaanermut pisortaqarfimminngaanniit ukiunngortumik nalilersuillutik ataatsimiittaramik qallunaartaat kissaateqaramik arlaatigut oqaatsitigut kalaallit oqaasiisa pisortaqarfimmi siuarsarneqarnissaannut suleqataarusullutik. Imaanngikkaluartoq kalaallisut oqalussinnaagamik uatsitullu pikkoritsigalutik kisianni assersuutigalugu telefonikkut tigusisarnerminni qanoq oqarsinnaanissaminnut ilitsersuutissannguanik sanaateqqullutik. Tassa annikikkaluamik tamakkua massakkut suliniutigaagut ima naqitertilerpagullu. Peqatigiiffiliornikkut immaqa tamanna ersarinnerusumik ingerlalersinnaanissaat takorloortarpara. Naak tamanna pisariaqanngikkaluartoq nammineq nunatsinniikkatta. Kisianni ullumikkut pissutsit qiviaraanni taamatut ersersippaat. Puiugaasut misigisimajuarneq pissanngikkutsigu pilersitsisariaqarluta peqatigiiffiliornikkut. Kissaatiginarpaarpaavara inatsimmik allaqqasumik tigoriaannagaqalernissarput. Sakkussarissagatsigu siunissami kalaallit oqaatsivut pigiinnarnissaannut. Tassa taanna kissaatiginarpaarpaajuara inatsiseqalernissaa aappaattullu taamatut angusaqarusunnitsinni qallunaaninngaanniit, allaninngaanniilluunniit, nunarsuarmioqatitsinninngaanniilluunniit isigineqalissanngitsugut qallunaaluartutut. Kisiannili isigineqalissasugut oqaatsitsinnut ataqqinnittutut. Taavalu inuiaqatitta allat aamma ataqqissagaat. Taamaammat angorusunnartorujussuuvoq aamma qallunaat eqqarsartaaseqalernissaannut taamatut ila allatullu nunatullu ataqqissagaatigut, oqaatsigut inuiaassuserpullu ataqqissagaat.